Shalom horas madi hita saluhutna mauliate madi tuhatta ala totong dupe hita diuduto sanguluan adorang soto dutia kaulota nama ragam na yang maju mulu hita tumangihon hatani debata satung terpatu pahita lomo ni rohana martani yang mahita mauliate Tuhan di asido tolong ni roham na totong mian di bagasan gulu nami ganup marsada sada adorang sohudu tihami ulon nami nama ragami na yang cumulu ma hatami manirai ngulu nami asatung terpatu pahami lomo ni roham nungaradi hami Tuhan saat di homa daging doto dinami magkulih maho markita na posom mananginangi mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amen. Hatani debata di hari sadarion imari Jumat tanggal 24 Maret 2020 dedet dosian Galatia bidutulu ayat 26 songonon madidong ai saluhut dohamu anak di debata marhite-hite haporsiaon di Kristus Yesus ido sahatna uriana hinaholongan itu hata Yesus Kristus nunga diguari be akka halak na porsei im akka anak ni debata gabi anak di debata dada holan ala ni burjuni colmai dang ala ni pambahenanna alai tungsian asin roka ni debata sa bindo di bagasan Tuhan Yesus Kristus ala ni holong na ido umbahen na diay kita gabi anakna jadi dung diay kita identitas ta gabi na baru mah ala nang margati identitas ta gabi anak di debata dihirum debata dosia kita aka pangalaho songon anak ni debata atau ngakadia may amang inang isarana nguluna dang digohiro hadaging be alay sude sakap ni roka nunga digong gomi todi ni debata aka sakap ni rohana adong di bagasan rohana molo na yung dulakon ibanay dang siyan roha-rohana sa bingbe alay nunga dia cari todi ni debata lako mangulako ni pakonhon na sude na nula na dinggan dadahulani cara ni ibana pe mulaulaun dang gabi sisahan parangin na pe dang gabi mabuan mara tu halak na asing alay tutu baliksa gabi torop halak narap dohot ibana dapotan las ni roka ay gabi songon gula na manis do ibana sero akka porhis laho madapoton ibana saluhut ne terpatu pa ibana ala sude sakap na dohot parangina nunga hobar tulomo ni roka ni debata dina diulahon ibana akka ulauni sian go kelas ni roka jala berhasil nguluna pe gabi digoki las ni roka ido laos nyojar ni na berhasil ido ibana radi laho marseleu-lehon tuganup halak na makaporluhosa dang alang ibana mangalehon ala dida cumi rohana do nasa na adong dibanay marharuan sian debata tumpe ibana na mangula alay debata mabahin majadi ay alalas rohana mulaulaon sudenya nulana gabi silopis 10 parbuena alani ido amang inang gabi murai bana mangalehon tu akka na makaporluhon dihapor sa ibana do na tutusi ang debata doi dang marumutungut ibana di na mangalehoni alay di bagasan guklas ni roka do akahalak si songonima na ginuaran anak ni debata amen martani yang mahita mauliate Tuhan dihatam na kutangihok kami say pataw matutuhami papatarhon ngolu songon anak ni debata na mangulakon hatam di bagasan ngulu nami kanup marsada-sada galedo iya daging nami alani say patuk madihami gogo dohot pasu-pasum asatung tao kami Tuhan gabi anak dohot burung sulahok katami hami disude pajuwong di gulmit ni gulu nami kanup marsada-sada tong margulu mahami tulomo ni roham dinabor hatami mangulaon ulon nami dari sadarion sahati homa daging doto dinami sudi akka ulon nami Tuhan say marparbuwe mi makorkon las ni roka di gulu nami kanup marsada-sada marhite Kristus Yesus Tuhan nami martangya kami tuho mauliate madiho amen marende mahita Yesus, sudah
Rap madok mahita di tangiang hatopatay. Ali ama nami na di bonagijang. Say pinarbadia magwarmo. Say ro maharejonmo. Say saut malomo ni roham di banu tongoon songon na di banu agijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unak kami to gihon tu pangucunan. Palua mahami siyan pangago. Ay hodo na punah rejaon. Dohot tagugoon. Rodi hasangapon sa lilin na. Amen asin rohan ni Tuhan Yesus Kristus. Dohot tolong ni rohan ni Debata Ama. Dohot parsoran ito di parbadiama. Natotong madungani iton sa luhut na. Amen.